Biyag Di Tao. Hello everyone! Kumusta kayo? Welcome to my YouTube channel, Jenna Almoite Drama. Sakbay manan ti baro nga episode, kablawan ti pay ni Ma'am Lisa Duldulaw, ni Ma'am Mary Joy Dulnuan, ni Lardy Sabal Rofel, kan ni Ma'am Al Kathleen Umayas. Hindi nga ro dandanggan ti episode 261. Dito'y drama tayo. Biyag Di Tao. Agkasartan, Bek. Ha? Agbay, sorry ko. Uy, tap na sigurado ang mabukudan kan. Oh, pinaragsak na kididay da nga imbagam, Rico. Agyaman na ka. Kasarita tanto nga rod na mamakan, papa. Ay, kwa. Si kalangin, di makisarita kadakwa na, Beth. Anya? Duwata Mabainak. Ngamin, awan kwarta kapag kasarta. Ha? Kasano nga rod na makapagkasarta no awan matgayam kwarta mga aramatan ta? Di, kwa. Ibagam ka ta, mamakan pa, Ta isuda pala gastos. Anya? Naibaga na kayo, ha. Tabak nang kayo. Kasano no di da kayat? Ipilit mo, Tapno umanugot na. Papa, agkasar kamin ka ni Rico. Ada-ada kayo, Daita. Nahustuan kayo mo ta ni Tatawan. Iso, okay lang kanyak. Iso na lang ta. Tanya. Kwa, awan pa'y urnong ni Rico, papa. Awan kwarta nga aramatan mi. Anya? Nah, kasano nga ro na makapagkalay sa kayo no kasta. Ibagam ka ni Rico ta gurnong pa'y. Intunad dan urnong na sa kayo ito agkasar. Saan na mabalin ang maitantan ti kasarmi, papa? Tani, ang mga nagsikuga kung iti mabiit. Tanailawan kami iti nobyo. Anya? Iso ang masapul nga agkasar kami. Anya nga ro, di gastusan nyo nga agkasar. Kwa, da kayo pala aggastos papa. Anya? Anya nga iti masakbayam iti day ti ariko. Kat istambay mo't day ti hibet. Nabisyo pa Ay ayatat ni Rico, mama. Kan ay ayatan nakmat. Awan trabaho na. Anya nga iti pangbiag na kan ka. Agsapsapul mo't iti trabaho na, mama. Apag isuntuan agasawa kamin. At dantumot ng trabaho na. Talaga ka di asaanan ngagbaliw ti pangadag mo. Saanan, mama? Basta'y ayatak ni Rico. Sige. Makaammo ka nga rod, anak ko. Anya ti plano yu itatanalpasan ti kasaryo, Rico. Beth, pag naadan nyo. Ni Bethman, no niya ti desisyon na, mama? Sika man, Rico. Sika at agdesisyon. Ora agawid kami ijibalay mi, mama. Adda kada kayo dayta. Agtinulong kayo ng agtrabaho para itibuklan nyo a pamilya. Ay na, pasensya amon to'y balay mi, Bet. Kalkalapaw lang arudan. Marmarga ay pa ay. Okay lang, nanang. Kun saan na simentado ti datarme? Ay na, nakababain pa'y kit din kan kabalasang ko. Okay lang, nanang. Sa anak mo ta na arte? Mala, mabitla nga ron tayo nakitaan tayo lutlutwak arabong. Tayo so ti sidaan tayo. Agsidsida ka iti rabong balasang ko. Uwan, nanang. Diyak kaya tag na dito, Rico. Saan na ka makaanos? Awan pa'y gayam kuryente yu dito'y. Agawit ta iti balay inton bigat. Ita, napanagnagamon ti kinarigat ti biyag mi. Ultimo kuryente kat awan. Iso nga aganos ka, wan? Saan na ka makaanos dito yung lugar? Iti balay mi ti pagnaadan ta, Rico. Anya ting pagkadyanak tagan ka. Apaya nagsublida dito'y balay. Insublida mo't nagitikarkaret na. Di na ka numaanusan ti agnaed iti balay dari ko. Saan ka no akomportable? Kalkalapaw la ka no ngamin ti balay da. Ay, daitaan tay bagbaga. Nukas lang tumatek ka, kimpet iti dayjari ko. Marik na itan ti rigat, iti sidong ti asawa na. Barang makasapul tumot lang iti panggadan di manukang taa.
Aduh, tibas ka na trabaho. No talaga, kayat na tiyag trabaho. Kumusta, Rico? Ada na playa matrabaho? Ay, awan pa nga ron, Papa. Narigat mo ti makastrag iti trabaho. Ada pangisarkakan ka. Bagar iti may sa grocery. Ha? Pasensyakan. Narigat mo at no agtugtugaw kay latan nga agasawa dito balay. Nagtrabaho ka para iti masakbayan yung agasawa. Uwan, Papa. Kuyugon kayo itong bigat, tayo apply ka iti trabaho. At dagayam ko apangisarkakan ka. Anyamat ni Papa. Pilitin na nga agtrabaho. Kudyak pa yung nakasagana nga agtrabaho. Pagusto amlatan ti kayat na tapno saan da agumurakin ka. Apay nung sikat agtrabaho? Anya? Ay, nakarkaron adida ka maawat a manugang no kasta ka. Adata dito'y balay. Kalpasan na, siyak pala agtrabaho para iti pagbiagta. Kat adda ka laang dito'y balay nga agtugtugaw. Anya lat sawandan nga eh. Apay nga min ayang ay surat pa kasikuran. Asino tinapatpatagkan ka? Siyak nga asawa? Wano lagi ti demanding adadakil mo? Napatag kayo amin kanya, Rico. Pagusto amlatan ti kayat ni Papa. Tapno awan maibagada. No kasta, mangrugin nga agtrabaho inton bigat ti manugang ta, lakay. Wan, nawat adagos tagayem ko tinangisarkakan ko ana. Ngumaton to kano ti sweldo na into nagbaybayag. Ay kat nasaya at anusan na ti kas ti trabaho, ta saan mat ngamin ang nag-eskwela. Uwan nga ron. Agyaman kit diya, tanaawat adagos. Okay ti sweldo na ijay. Makaurnong da nga agasawa, no muda ti agimpad. Wan talibre mat ti kananda dito'y balay. Kan aminan ang masapsapul da dito'y balay. Libre amin. Oh, nasapa ka mata nagawid, Rico. Nag-under time, Mac. Nasakit ti abaga kan sikat ko. Agikata ko niti trabaho. Anya? Makabannog ti kasi trabaho. Nakatakdirak nga gal malam. Santo pa'y laadda suplada kan suplado a customer. Nagginada ka nung agungunay. Nabannog nga ron. Siyempre, aginanak ha. Rico. Sigurado asitaan nakmanan ni Papa na makita na anasapa ka nagawin. Grabe mo tiya, ma'am. Istrikto launay. Pumanaw tansan dito'y balayo. Papanantangay. Awan mo't sa bali apag naudanta. Agabang ta. Anyat pagabang tangay ka awan mo't trabaho ta adwa. Tako na mo't nga gikat kan iti trabaho. Alaam mong titawid mo kada mamakin, Papa. Ha? Ni? Wan ngagpaisan niya? Wun. Alaam mo, talumasin ta niti pagnaadan. O sige, kasaritak to nga ida. Mama, ala ako man titawid ko talumasin kami iti pagnaadan ka ni Rico. Apay amasapol a pumanaw kayo. Okay lang mat kada kami iti amaam. Nga oray dito yan balay ti pagnaadan nyo iti agnanayon. Grabe mat ngamin ni Papa. Puwersaan nang agtrabaho ni Rico kat nasakit nga rin mo ti pagbagina. Taanyat kayat yo. Ang dependar kailatan kada kami kani mamam. Papa. Panangisakit araramidek. Tinulungak lang aruda na nakastrag iti trabaho di asawam. Ngam di mat nakaanos. Saan mat anarigat ti kas di trabaho? Narigrigat ti konstruksyon. Kas lang amin saan na panangisakit araramidan nyo. Di yun sa ngamin kaya ti kaadami diti balay. Isungay si istriktuan da kami. Saan na punno day ta? Di nak lang amin maawatan. Ala, husto daytan. Oh. Pangaasiyo. Di kay aga pangagama. Mala, no kayat yun ti lumasin. Sige, makaammo kayo, Beth. O sige, ngam masapol nga itad yung titawid ko. Tap na daramatan ming agasawa. Anyat makunam iti na ibaga ti anak ta, lakay. Ay, numapalin ka dyan kayat. Nga masya na ki dyan anak ta. Sadot tumat ngamin di asawa na. Lakay. Ala, itid tan, titawid na. Pat ganta ti kayat na. Ngam saan ta nga itid amin. Kunak man no agabang ta ako nam. Apay nga imay tamanan diti balayo. Dito ti pagnadan tan. Anya mo tan?
Jak nga ron makaanos dito'y kunakan ka. Sayang ti pagabang ta. Iso nga anusan tan dito'y balay. Adamat pagabang ta. Adamat kwarta ta. Sayang nga rod. Agabang ta nga awan mo trabaho ta. Iso nga anusan tan dito'y balay. No di ka makaanos, agawid ka asiksika di balayo. Basta pagbingayan ta titawid mo, tagasawa ta. Nagkasar ta. No anya ti kukuha ta adwa. Anya? No anya, agawid ka pa ilay di balay o siksika, uno aganos ka dito'y balay. Sige. Agano saklat ta dito yun. Ante, nakalagip mat dain San Rico apin masyal. Ay na, agnagdan dito'y balay kaanakan. Ha? Pimanaw dan ijay balay da balayan nyo? Wen, dito'y kano ti kayat da pag naudan. Saan samot ang nairwam itirigat di manugang nyo, ante? Ay katagano sa tamarigrigat mo nga ron tinakay kamangan na. Irwam na at ibagi na dito'y probinsya. Kailiw kun di anak talakay. Di pa'y imawag apulos. Nakalipaten tayo jay. Di pa'y umayag pasyarmat dito'y balay. Umay tumanan na, no awan kwartadan. Ay, kumusta da nga tan iti asawan? Saan da nga tamot lang aga papa? Ang mga no kun konsumisyon matan iti sitom ti asawan na. Kaasimot di anak talakay. Di ka nagpanunot, iti negatibo. No di ka may stress. Ikararagan talatan ida nga agasawa. Agawid tan iti balay Rico. Jak makaanos dito yan. Kita aman, kimutung akon. Di nakpay mapagsida iti naimas. Ngimisitak pa yun ni. Magtal na ka man, Bet. Amumot ang narigat ti panagbiag mi. No di ka makanos, di agawid ka iti balayo. Agawid ta, adwa. Kayat! Kayat mo ang malaw anak, di man nakibiyang nga amam. Rico, Agawid ka kititain ka pa'y panayunan ti inalam atawid mo. Kurang dahi dya intagdakan ka. Agmay sa kang anak da. Ngam kas jay laang ti intad atawid mo. Kwarta laang. Jay titulo ti daga atawid mo ti alaam. anya? Anya pa'y latararamidan. Agtignay kan. Amumat nga awan trabaho. Nakurapay kami laang. Ngam agsapol kay tinaimas sa sidaam. Agawid ka na di balayo. No di ka makaanos. Oh, anya? Agawid kan? Panawan na kon, ha? Amo matadyak ka ba lang ti maisinakan ka. Tayayatan ka, Rico. No kasta nga rod, sikat ya remedyo iti kwarta. No di da kayat nga itad ti titulo ti daga atawid mo, kwarta ti dawatam. Agpakpakasi ka na. Ibagam nga awan apulos ti kananda tapno maasyandakan ka. Agnaad kayo nga minan dito'y balayan ako. Ay na, ngimisit kan kimutong kan. Umayang lang dumawat iti kwarta, mama. Kailiw kaunay anak ko. Di kan pumanaw. Ay abam nirikot ito'y balay, taagnaad kayon dito'y. Di na kayat dito'y, mama. Iso nga itad yun ti daw-dawata ka kwarta. Kasyanda kami kumamot iti asawak. Awan ka nan min. Kurang tintad yu atawid ko. Iso anayunan yu. Anya? Oh, rabiin. Ngamawan pa'y laang ni Rico. Unay matanday siya atao. Basta da kwartami. Kanayo na marapyan. Bet, ingka maturugan, rabiin. Sumangpot tulatan ni Rico. Diyak makaid na nanang. Inalang amin ni Rico ti kwartami. Awan apulo simbati na kanyak. Hanya, apay ngamin nga intad mo nga'y katamom lang arudan ti ugali na. Apa nakmat ngamin no jakpat ganti kayat na nanang. Kabilan nakpay. Ay, itatamo mo ti ugali di anak ko. Adakan ka no panawa mon. Awan, tinapinta sa masakbayam kan kuana. Ay ayatak ni Rico nga oray masansan ti panagapami nanang. Diyak ka ba ilan asinaan? Ay, kasano lang atan, no adan anak yaw. Kaasila ang nagitagbalin nga anak yaw. Tawam mo trabaho ni Rico. Rumarak nanang, surutag ti asawak. Ay rabiin,
Amangan na niya ti mapasamakan ka. Kan may sa, di mo amono sa dino ti pang surutam kan kuana. Tadi mo matamutayan na. Madanaganak nga minanang. Hindi ka unag dandanag, balasang ko. Auntie, ni Insan Rico, nadisgrasya ka no iti motorsiklo a binulod na. Nabarta ka nagmaneho. Anya, sa linaw, kanayan na itan ngay. Ay kumustan di anak ko. Adda ka no iti ospital, auntie. Anya! Nanang, jak pa'y kaya ti matay. Ay, wen, saan ka pa'y amatay, anak ko? Iso na laang tamarigatan ka na magna. Napiktaran ka no ti duren. Nanang, Apay nga minanagmotor ka na Bartek Rico. Anya nga ita. un nga ron. Magbababaw yak. Ngam naladawan ti amin. Beth, bakit? Yala anak man iti danom. Makain inumak. Mabitlaang. Ananusan na nga si kasun bakit, Wen? Tanogin bagak. Agsubalit aktukan ka. Marigatan ka kanon amag na. Tapiktado tito lang itilikod mo. Awan sama namnama makapagnakan. Ikararag tang aging bagak pa Beth. Sige, tayo nakagdis kita riti kwarta. Awanan maigatang itimakan. Diyak agawid itayan ti asawak papa, mama. Panawa kon. Aniya, asino nga ti mga sigasukon ko ano panawa mo? Mabambanugak ngaminan, papa. Isulat ng tas asikaswak. Diyak pa'y makatrabahon. Tadyak mapanawan ni Rico na awan ti inana kasing nublat ko ang mga sikaso. Ano sa mga sikasuan at asawam nga, Rod? Talaga kasta, anak ko. Dahito yung tibunga ti kinasukir ko, hindi ka na kayo, papa. Mama. Ala, di ka nagladingit, anak ko. Nalpasan ti amin. Panubok la siguro day takada kayo nga agasawa. Rico, ada kami, tao may dakaalaan. Ijay balayan ti pagnaida nyo iti anak mi, tapno makatrabaho ni Beth. Iso ngamin ti pangital ka kadag iti daduma negosyo mi. Papa, mabainak. Agawin tan iti balay da mamakan papari ko. Tadda ti babaunan ang mga sikasukan ka no agtrabaho ak. Di ka ko mamasaksakitan, Rico, ah. Agam kayat naka napanawan ti anak mi. Ngam inay-ayo mi. Iso anak ka miris mo't lang. Pakawanan da ko papa. Kaya't ko asulnitan dagiti nagkurangak kada kayo. Nangrunay ti asawa ko. Ngam ka sano? Diyak mo'ten makapag na papa. Mama. Ala, agkararag ka, Rico. Dawatom ti kaasi ti Diyos. Tawan imposible kan kuatan. Patyak nga adapay napintas a plano na kan ka. Awan nasayat ngit den ti kinasukir. Denggan tayo ti pamagbaga dagiti dadakkel tayo, tapno awan to ti pagbabawyan tayo. Ala papagayam, di tamanan ti nagibusan ti sabali manan na pagadalan nga istorya. Dito'y drama tayo. Biyag. Ti Tao. Musical scoring. Eli Palacio. Insura ti pagayam yo, Jenna Almoite. Agyaman kami, kat God bless kada kayo amin.